بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أهلا وسهلا بكم أعزائي التلاميذ. اليوم نشوفوا درس تاع لي سبستيتو، يعني الاستبدالات، البدائل. دونك نشوفوا نقرأ هنا ce que vous devez retenir، يعني بما يجب أن تحتفظوا به. On appelle substitution lexicale la reprise dans un énoncé d'un terme par équivalent. عندنا aussi la substitution grammaticale، يعني نحوية. ما معنى ذلك؟ إذا substituer ou substitution vient du verbe substituer، يعني يستبدل. معناها remplacer le mot répété، يعني الكلمة التي تكون مكررة في الفقرة ولا في النص par un équivalent، يعني بما يناسبها، مثلا comme les pronoms personnels، pronoms relatifs etc. نشوفوا نوعية les pronoms هذه. إذا كما تشوفوا كاين دي برونو ريلاتيف، كوم باغ اكزومبل لي برونو ريلاتيف عندنا هنايا كي، كو، او اكسون. كاين دو او، كاين او اكسون، كاين او سون اكسون. او سون اكسون خاطئه، هذيك تاع لو شوا، كما بالعربيه نقولوا او. و هنا اكسون تاع المكان، اي معناها اين. اذا هذه تعتبر برونو ريلاتيف. عندنا لو كال، دو كال، اوكال. هنا فيما يخص لي برونو ريلاتيف. عندنا aussi les pronoms de la troisième personne، يعني الضمير تاع الغائب، que ce soit le pluriel il, s، ولا masculin et féminin elles, le, la, les, leur. إذا le, la, les, leur هنا elle va remplacer نسموها les pronoms les pronoms compléments، يعني تستبدل المفعول به، يعني الكلمة اللي تجي كومبليمون دوبجي. إذا لما تتكرر لي في الجملة الثانية، إذا بلا ما نكرر الكلمة نعوضها بأن دو سي برونون. عندنا أوسي لي برونون نوتر، ضمائر الحيادية، كيما او ان، اون ولا اي. اي على المكان، و او ان سي ان جيرونديف. عندنا أوسي لي برونون بوسيسيف، يعني ضمائر الملكية، كيما لو ميان يعني نتاعي كيما نقولوا بالدارجه، لو تيان تاعك، لا تيان تاعك تاع المؤنث، لو نوتر، لو فوتر اكسيتيرا. عندنا اوسي لي برونون ديمونستراتيف، يعني ضمائر ديمونستراتيف، سيتادير تاع اسماء الاشاره. عندنا باغ اكزومبل سو، سولا، سي، سيت، سيت. aussi les adjectifs possessifs أيضا تاع الملكية، mon, ton, son, c'est, nos, votre. aussi عندنا des adjectifs démonstratifs toujours، مثل celui، celle، celui-ci، celui-là، ce. إذا تفهموا كامل هادو بالتمارين. donc on va voir ici avec une activité، un exercice pratique. قال لك relever les mots qui servent à éviter la répétition dans les deux extraits suivants، يعني استخرج الكلمات التي qui servent à éviter، التي نستعملها لكي نتفادى التكرار في هذا les deux extraits. donc l'extrait numéro 1. Jacob avait 12 fils. Joseph était le plus jeune، يعني جاكوب النبي يعقوب عليه السلام كان عنده 12 ولد. يوسف كان الأصغر، جوزيف. mais plutôt Jacob le préférait à ses autres fils. إذا le هنا مكتوبة بالأزرق على من تعود على جوزيف. donc au lieu de répéter le nom Joseph، إذا استبدلناه باللو. le هنا c'est un pronom complément. هي في الأصل تولي جاكوب préféré جوزيف à ses autres fils. إذا استبدلناها باللو باسكو جوزيف هنا المحل كلمة جوزيف في الجملة كومبليمون دوبجي. دونك لما يكون سوجي نستعملو لي برونون بيرسونيل il باغ اكزومبل ماسكولين، ولا elle ولا il au pluriel، elle au pluriel. لما يكون كيما هنايا الاصل تاع لو مو جوزيف ولا جوزيف، هنا راه كومبليمون دوبجي مفعول به. في الاصل نقولوا جاكوب بريفيري جوزيف ا سي اوتر فيس، يعني يعقوب يفضل يوسف. اذا يوسف هنا راه مفعول به، يعني كومبليمون دوبجي. اذا باش نستبدلوه باللو اذا كان ماسكولين، بلا اذا كان فيمينا، باللي اذا كان بلوريال فيمينا او ماسكولين. alors كملوا. Il lui fit faire une magnifique tunique. Il
مكتوبة بالأزرق على من تعود على جاكوب. لماذا استبدلناها بإيل؟ لأن جاكوب هنا est un sujet فاعل sujet du verbe préféré plutôt في الجملة الثانية sujet du verbe في هنا c'est le verbe faire au passé simple. Donc puisque Jacob plutôt ici est un sujet نستبدلوه بun pronom personnel il. lui تعود على Joseph. Alors il lui fit faire une magnifique tunique. هنا جوزيف في هذه الجملة جاءت مفعول به mais complément d'objet indirect. لما تكون complément d'objet direct نستعملوا le للماسكولين ولا لا و toujours elle précède le verbe c'est-à-dire تجي قبل الفعل. لما تكون complément d'objet indirect ما نستعملوش le نستعملوا lui. في الأصل هي جاكوب fit faire une tunique à Joseph. donc هنا هذيك la préposition à accent معناها المفعول به هنا ما راهش مباشرة جاي مع الفعل مي جاي بيناتهم هذيك لو préposition يعني حرف الجر. ses frères furent jaloux خوته كانوا غايرين. ils décidèrent il au pluriel على من تعود على ses frères au lieu de répéter نقولوا ses frères décidèrent de se débarrasser de lui donc قلنا il. Donc, هنا nous a remplacé ses frères. كما قلنا les substituts remplacent le mot au lieu de le répéter. لكن يعني le mot يكون répété الأسلوب يكون ركيك يكون شغل médiocre. Ils décidèrent de se débarrasser de lui et le vendirent comme esclave وباعوه كعبد. هنا تاني le هنا تعود على من؟ تعود على جوزيف. في الأصل هي ils décidèrent de vendre Joseph. Alors, Joseph arriva en Égypte, mais Dieu veillait sur lui. يعني جاء لمصر ولكن الله كان يحرسه. Veiller sur qui? Sur Joseph. Donc, هنا Joseph راهي complément d'objet indirect. Donc, نستعملو lui. Joseph entra au service d'un ministre du pharaon. Comme il travaillait bien, إذن على من تعود على Joseph. Joseph راهي sujet parce que c'est le sujet du verbe travailler sujet في الجملة الثانية اللي استبدلناه فيها donc نستعملوا le il هنايا pronom personnel. Il devint premier ministre. toujours est-il Joseph راه هنايا sujet donc نستبدلوه il pronom personnel de la troisième personne du singulier. Il devint premier ministre de Pharaon يعني أصبح الوزير الأول نتاع فرعون. Alors une grande famine survint يعني مجاعة كبيرة حلت بتلك المنطقة يعني مصر. جاكوب et ses fils n'avaient plus rien à manger. يعني هنا يعقوب عليه السلام وولاده ما صابوش واش ياكلوا. Jacob avait entendu dire qu'il y avait du grain en Égypte. سمع باللي يعني يعقوب سمع باللي كان كاين القمح في مصر. Il envoya il هنايا تعود على جاكوب envoya ses fils pour en acheter. كما قلنا هنا أيضا c'est un pronom qui peut servir la substitution. Alors pour en acheter c'est-à-dire يروحوا لمصر يشروا ماذا يشروا le grain. Ils arrivèrent هنا il au pluriel تعود على ses fils auprès de Joseph يعني جاو في المكان اللي كان يعيش فيه خوهم يوسف. لكن هنا دركا كبر ما لن يتذكروه ولكن هو يتذكرهم. il est reconnu immédiatement هو تعرف عليهم مباشرة. il يعني جاكوب puisqu'il est هنايا sujet du verbe reconnu donc نستبدلوه ب il. les على من تعود على ses frères. alors في الأصل هي جاكوب plutôt Joseph reconnu qui? reconnu ses frères. donc ses frères là c'est un complément d'objet نستبدلوه le pronom complément اللي يجي toujours قبل le verbe. toujours est-il le pronom complément يجي قبل le verbe. c'est un substitut aussi. alors il est reconnu immédiatement mais eux pas. لكن هم لا. eux أيضا هنا تعود على ses frères. إذا toujours في les textes في la composition ولا في الdevoir يطلبوا لكم على les substituts soit يسطروا لكم على
des compléments plutôt des pronoms نقول لكم à qui renvoie ولا à quoi renvoie يعني على من تعود. إذا تقروا مليح الجملة اللي تكون فيها داك لو pronom باش تعرفوا على من تعود. Il leur a, il c'est Joseph, leur على خوته. Il leur dit vous êtes des espions انتم جواسيس. Je vais vous jeter en prison سوف أرميكم في السجن. Ses frères se défendirent يعني دافعوا على أنفسهم ردوا. Ce كما قلنا démonstratif ce n'est pas vrai هذا ليس حقيقي. nous sommes tous frères احنا كلنا إخوة. notre père أبونا إذا notre père père من شاف على كتبه بالأزرق mais le pronom هنايا relatif plutôt le pronom possessif هو notre هو le substitut تعود على أبي أبينا. habite كنعان صنعاء ولا مش عارف كنعان. notre plus jeune frère Benjamin est là-bas avec lui. Donc, lui ou notre. Alors Joseph leur dit leur يعني على الإخوة allez me chercher votre jeune frère. Les frères repartirent chez eux. Ils avaient pu acheter du grain. إذن ils au pluriel تعود على ses frères, les frères plutôt de Joseph, et ne furent donc pas victimes de la famine. En chemin, ils ouvrirent donc les sacs plutôt au-dessus du grain. Ils trouvèrent l'argent avec lequel ils avaient payé le grain. Joseph le leur avait rendu. Ses frères en furent très étonnés. يعني رجع لهم القمح. Deuxième extrait. عندنا Pierre et Marie sont de grands amis. Le premier habite la ville. Le premier aussi c'est un substitut. Pourquoi? Parce qu'il remplace le premier يعني الأول Pierre. Au lieu باش نقولوا Pierre habite la ville قلنا le premier habite la ville. La deuxième الثانية إذا ما يقدرش يكونوا فقط des pronoms يقدروا أيضا يكونوا كلمات. Habite plutôt la campagne. Loin des bruits incessants de la vie urbaine. Présentement elle travaille dans une petite usine de fabrication mécanique. Elle تعود على Marie. Le garçon إذا هنا نشوفوا c'est pas toujours des pronoms mais يقدر يكونوا كلمات تعوض نقولهم تستبدل مستبدلات هذو كامل. Le garçon quant à lui هو étudie encore au cégep. Il تعود على le garçon toujours veut devenir un technicien en sciences de la santé. Les deux collègues إذا نشوفوا les deux collègues هنا تعودوا على من؟ تعودوا على Pierre et Marie. Au lieu de dire Pierre et Marie envisagent de voyager دنا les deux collègues. من هنا نفهموا الاستبدال هو كل ما لهذا قلنا elles peuvent être remplacées par un équivalent يعني بما يناسبها que ce soit des pronoms ou bien des mots كما نشوفوا. الأهم شيء أن نفهموا أن المعنى تاع الكلمات كما لو garçon le premier les deux collègues نفهموا باللي راهي تعود على مثلا كما هنا بيير et Marie. L'un إذا الواحد منهم voudrait aller visiter la France alors que l'autre préférait faire la tournée du pays. Rien ne semble les déranger. Le jeune homme تعود على Pierre ne dira jamais non à la jeune fille تعود على Marie. L'un et l'autre, l'un c'est Pierre, l'autre c'est Marie, se comprennent la vie. نشوفوا avec un autre exercice ولا تطبيق آخر. قال لك هنا réécrivez les textes suivants en supprimant les répétitions par l'emploi de pronoms variés. Alors يعني نحذفوا هنايا نحذفوا les répétitions يعني التكرارات. إذا première phrase la voiture de mon père est noire. La voiture de mon oncle est bleue. Ma voiture est blanche. Quelle est la couleur de ta voiture? Normalement, ta voiture, إذا نقولوا la voiture de mon père est noire تبقى هي parce que c'est le mot qui va être substitué. Donc, نخلوه كما راه في la première phrase. Les autres phrases, s'ils se répètent le même mot, هنا نستبدلوه. هنا نعوضوه يعني بالكلمات اللي تناسبه ولا بالضمائر. إذا
celle de mon père. دونك celle هنا على من تعود لو مو، ماشي تعود على السيارة نتاع أبي، تعود على على كلمة السيارة. celle باسكو هنا كيما نشوفوا la voiture de mon oncle. إذا répétition تاع la voiture au lieu باش نقولوا la voiture de mon oncle نقولوا celle يعني التي تعود لعمي ولا التي هي ملك لعمي. et bleu la mienne يعني نتاعي أنا la mienne هنا تاع la possession. et blanche نتاعي بيضاء. quelle est la couleur de la tienne يعني ما هو اللون سيارتك. إذا ما نكرروش كلمة voiture نقولوا la tienne يعني تعود على السيارة نتاعك انت. deuxième phrase des élèves de 3e AS attendent dans la cour. certains élèves de la 3e AS jouent aux devinettes. d'autres élèves de 3e AS révise les leçons. Donc, le mot les élèves de 3e AS se répètent dans les 3 phrases. La première نخلوها كما هي، les autres نبدلوهم باش ما نحسوش بالتكرار. نقولوا des élèves de 3e AS attendent dans la cour. donc تبقى tel quel. من بعد les mêmes élèves هادو نعوضوهم ب certains يعني البعض منهم باسكو certains. إذا هنا ما كررناش الكلمة، قلنا فقط certains يعني البعض. جو او دوفينيت معناتها حتى سيغتان تقدر تكون سبستيتيو يعني تعوض لي نقصدو بهم هاد لي زيلاف. دوطخ يعني الاخرين. اذا خلينا كلمه دوطخ ريفيز لي لوسون. فهمتوا؟ نشوفوا افيك لا troisième phrase. ce mois-ci j'ai lu 2 livres. les 2 livres étaient des romans du 19e siècle. aucun des 2 livres ne m'a plu. chaque livre m'avait été prêté. ce mois-ci يعني هذا الشهر j'ai lu 2 livres. إذا 2 livres étaient des romans. هذوك les livres كانوا des romans يعني عطيت une explication. qui était donc j'ai remplacé les 2 livres par le pronom relatif qui étaient des romans du 19e siècle. aucun ne m'a plu. chacun m'avait été prêté. إذا à retenir نفس القاعدة اللي قلناها. on appelle substitution lexicale c'est-à-dire la reprise dans un énoncé. هذا هو énoncé مثلا فقرة ولا dans un énoncé d'un terme par un équivalent c'est-à-dire ما لازمش يكون فقط des pronoms كما شفناهم مي أيضا يقدر يكون كلمات. وبهذا إن شاء الله تكونوا فهمتوا الدرس نتاع substitution يعني سهل يعني دائما يطلبوه في الامتحانات في الفروض والاختبارات. إذا بعد التمرين مع التمرن والتدرب على لي سوجي إن شاء الله اللي راح نحطوهم في القناة إذا سوف تفهمون أكثر وأكثر. إذا وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نلتقي إن شاء الله في دروس أخرى وفي مواضيع أخرى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.